एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घे Okay, 1, 2, 3, start. The already start. Killing my eyes. The OG gangster. I love to the passion, to viral sensation, representing nation. पण नखरे हजार. किती साधी simple तरी दिसते stylish. तुझ्या समोर फीकी baby बिल्ली आयलिश. तुझं diamond तुझ्यासाठी काय पण तुझे नखरे हाय पण I like it. तुझं nose pin, earring, eyelashes bling bling, highlighter, blush आणि lipstick pink pink. ऐ माझी girl, ऐ जाने. Bye. Check. Bye-bye. Ask GB. Yan ang go. Bye. Bye. Nanak ko? Susuning. Ipa. Wave. Pakuha na lang yung bonus ko. Lalambingin lang namin. Ikaw ba, baby? Ano gusto, baby? Loy! Ito naman? Ang apulis ng Loy. Sagot siya, oh. Niyasap ko. Wala kaya? Ito pag-ibig siya. Sorry kami siya sa kaway. Wala kayo na upod sila ni Cherry. Wala na Basta mag-aryo pa siya mag-post. Mag-post. Wala kami, wala man tayo. Wala man Si kami. Paniya. Nani, basta wala makita. Lubat Kami ang may picture nga duwa. Lubat ang si Prun ko. Basta ba makita ba? Oo, ate, oh. Kami man si Cherry. Mamuha mo man siya. Mamuha mo man sila. Maglagan-lagan.